Etika batuk dan bersin. Ketika batuk dan bersin, droplet atau partikel air kecil yang mengandung kuman menyebar luas di udara. Apa yang bisa dilakukan? Pertama, gunakan masker. Kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Ketiga, tutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Keempat, segera buang tisu yang sudah dipakai. Kelima, cuci tangan dengan air mengalir dan sabun.